Mirno! Nemoj mirno! Mirno! Idemo! Nauči ga da komanduje. Hajde! To nije sramota. Ceo ovaj srpski narod ovdje gleda u vas. I vi ste za njih i heroji i srpski obilići. I ne može se desiti da jedan heroj i srpski obilić ode ko pizda ovdje i sede kod škole. I boli ga kurac za položaj. Jer jasno? Tu nema da padne moral. Umoran sam 4 mjeseca. Šta je 4 mjeseca? Šta ko je rak potraje 14 godina? Kad ćemo onda? Da se predamo? Nećemo da se predamo. Ovo je srpska zemlja. Sveta srpska zemlja. Jesu ovdje vaši grobovi? Ovdje su vaše crkve. Vi morate da branite svoje. Svoje ognjišta branite. I nemoj da čuje više da ste umorni. Jer niste umorni. Svi glave gore! Gore glave! Vi ste srpska vojska! Bataljon, mirno! Bravo, junače, tako vidiš. Ade, no! Ko jedan svi! To je srpska vojska! Uzet će stvari, jebe stvari! Rešiti ga napred! Mrš!